Kenapa sih, Pak? Apa sih? Tenang aja, Pak. Ini mau kerja apa mau kongko? Biar punya otak dong. Sorry. Bentar dulu. Udah. Jadi, salah. Kerjaan lu semuanya. Oh, soal si... Hei! Apa gua nggak bayar? Beres nanti juga selesai, ntar sore deh. Kongko ada tempatnya, bukan di tempat ini. Nanti mesti diganti nih. Udah kurang bagus lantainya. Baru 5 tahun gua pakai itu lantai. Pantes, udah karatan. Dengan ganti sama yang baru. Kan jauh tokonya. Ya, nggak usah ke toko, Pak Bokir. Nih, Mamat punya yang baru. Dari tukang loa kali lo. Yep, no stok no, di dalam no. Mama taruh no. Kalau perlu, Stok rantai. kalau perlu ganti. Rantai. Pakai rantai berapa nih? Ya, hitung aja bang, gua tahu. Bukan pakai rantai berapa? Supaya lebih enteng, rantai pakai 2 bisa nggak, Mat? Bisa. Bisa. Kok nggak Supaya double gitu. Nggak double. Nggak kebanyakan tuh rantai 2. Supaya nanjak nggak pakai ngenjut. Bisa kan? Bisa, bisa, bisa. Oh, supaya gampang ngoper persnelingnya. Iya. Ngoper gigi ya. Ngoper-ngoper aja giginya jangan kebor. Iya. Jadi kan ganti. Iya. Ya. Jelek nih rantainya. Tuh ya kan. Iya. Tuh kan. Yang Jadi kurang lancar dia punya ban. Iya. Iya kan? Dia punya ban kurang lancar. Iya. Iya kan? Jadi ada goyang kan? Ada goyang dikit tuh. Jadi oblek, oblek. Makanya setel Oblek yang sama oblak. Iya. Iya. Lahernya kalau bisa lahernya ganti. Laher, laher. Halo, Bos. Bokir. Oh iya. Apa kabar? Cepetan lah ini nunggu gantung begini. Ngapa nih, Ban? Beda. Apa, Ban? Bundar. Ya kalau yang bulat mah kelapa. Banyak juga kerjaan nih, Mat, hari ini, Mat. Ya, lumayan dah. Sorry ya. Bentar. Bukan apa-apa nih. Hah? Banyak dong objek hari ini. Ya, lumayan lah, ini, nyetel-nyetel pelek, kan? Nambel-nambel ban, ganti-ganti rantai. Iya. Bahkan supaya gampang ngoper giginya. Lu ngapa penting banget mesin gua, ada apa? Itu masalah itu. Mat. Apa sih, Pak? Apa sih? Tenang aja, Pak. Ini mau kerja apa mau kongko? Biar punya otak dong. Sorry. Bentar dulu. Udah. Jadi, salah. Kerjaan lu semuanya. Oh, soal si... Hei! Apa gua nggak bayar? Beres nanti juga selesai, ntar sore deh. Kongko ada tempatnya, bukan di tempat ini. Yang penting kan Pak Bokir, sepeda bagus, setelannya pas, kelar. Ambil kemari. Pagi mana bisa mah cepat kalau kerjaan lu bareng ngobrol begitu. Biar punya otak, biar punya pikiran. Beres, Si. bos, beres, bos. Si. Samanya. Sama bagaimana dia pendek, gue tinggi. Jadi si Titin pada waktu itu ngomongnya apa sama lu mesennya? Pala orang putus dipelintir begitu. Mau kerja nggak? Saya kerjain, Pak. Lagi saya ada penting banget, Pak. Biar mau penting ini orang lagi kerja. Kalau mau kongko nanti ntar malam. Ya biar pentingnya mana sih kerja sama kongko? Oh, caranya begitu ya. Lo nibain supaya lala gua dia kerja. Jangan marah sama saya, Pak. Saya kan bukan bengkelnya, saya ansip. Ya ansip apa perlu kongko di sini? Ya emang temannya kongko di sini, bapaknya namanya di sini. Gua berhentiin lo. Lah rakyat berhentiin ansip. Kerjain, Mat. Iya, Pak, beres. Mat, berapa duit nambahnya sih lu? Si Titin bagaimana? Lu gak percaya sama gua? Gua bukan ngomong soal. Hei. Ntar sore lu anterin ya. Beres. Lu nggak anterin tahu sendiri lu. Udah digepak. Biarin aja. Sombong amat orang. Sombong. Biasa Bang Mali kalau orang kaya begitu. Gitu. Tadi kau berani sama gua, jangan sekarang. So tahu emang. Mari lo kau berani. Emang kalau orang kaya begitu, semua maunya aja merintah, ya nggak? Itu. Orang kaya begini aja sepeda masih ditambal begini apa-apaan sepeda. Iya. Ini kerjaan saya Bang Mali. Udah jangan diantepin. Iya. Gue yang tanggung jawab. Itu Titin, Bang Titin tuh. Ya makanya ini soal si Titin bagaimana? Gue kan jadi bingung sama lu urusannya. Gue mau beresin dia, tapi ini kenyataan ini lu jangan urusin lagi sepeda. Belum sampean tuh. Gue kira tanggung jawab gue, cuma marah apa sama gue? Orang kaya begitu mah emang omong doangan yang gede. Gue bukan ngomong sombong, gue kira macam-macam mau gede banget tangannya. Ya, timpa Kalau misalnya gue kira. Maksud gua nih Pak Bokir, sepedanya lu beresin dulu. Maksud saya begitu Bang Mali. Baru tenang Pak Bokir, saya atur Pak Bokir. Ntar setelannya tahu beres. Tahu lempeng dia punya ban. Itu dia nontonnya dari mana ya? Lu jadi hansip apa mau gua bayarin? Buset, emang gua jeruk apa? Pakai belagu lu pencelat-pencelit. Ya bukan begitu, saya maksudnya sih. Matat. Udah tua pakai jaket. Supaya disanggap playboy. Umur pikirin, Pak. Mang apa kegedean? Jangan umur, gigi lu pikirin. Dia pakai ngatain. Assalamualaikum. Pak Bokir. Siapa? Saya, Mamat. Oh. Ya. Bagaimana? Beres. Udah rapi ternyata tuh. Oh iya. Rantai diganti. Ganti dong saya yang baru. Rantai Rabu. Iya. Peleknya sudah di Pelek udah sip diganti udah. Iya, bagus. Ban ditambal semua. Ya. Jadi dia punya setelannya udah rapi dah. Iya. Kalau buat lari udah kencang aja dah. Ngomong-ngomong, gua bakal langganan lo, gua bakal langganan. Wah, siapa dulu yang ngerjain dong, Mamat, ya. Ngomong-ngomong ongkos ini semua nih 65.000 nih. Ongkos? Jadi, ongkos kerja, nambel, servis, setel velg, 65.000. Kok segala ongkos kerja, Mat? Bagaimana sih lo? Dia kan amat kerja ini sepeda. Ya kan kalau nggak dikerjain masih nembok di situ tuh rantai. Nah, makanya rantai baru. Ya kan lu bengkel. Lu bengkel. Gue menerapin anunya gue yang bayar. Iya, ongkosnya semuanya. Rantai gue bayar rantai aja, gue bayar rantai. Nggak bisa dong. Nambel ban, setel velg, Mamat kerja satu hari 65.000 semua jumlahnya. Gila kali lo. Yang gila. Waduh. Kok Bapak kering otot begitu sih? Gue lu meret bodoh-bodoh. Tua belum meret. Ah, bukan ngeret ini emang udah jumlahnya segitu 65.000 semua. Kecil cerdik lo. Kapan mau bayar nih? Jadi kapan bayar 65.000? Enggak kurang lagi nih. Agak udah pas. Itu juga udah dikurangin sedikit. Udah, besok gue bayar. Besok? Besok. Saya kemari apa bapak ke rumah? Ya, mau pakai rewel lu. Rewel gimana? Percaya sama gua, lu nggak percaya sama Bukan gua. rewel, bukan nggak percaya. Ini kan rantai-rantai baru. Saya talangin di toko sepeda owner deal. Tuh rantainya rantai baru. Iya, nanti gua bayar. Kapan? Itu nanti gua, ya. Nanti. Rumah gua di sini. Lu tahu kan? Tahu, ngerjainnya suruh buru-buru, enak aja. Orang kaya begitu pelit. Lu jangan ngomong begitu. Jangan ngomong begitu, ngaku duit banyak. Kalau gue dibanting begini. Dari dulu gue bilang apa, udah begini ya baru laporan sama gue lo. Oh. Nah, di mana? Susah. Percaya sama orang kaya, urusannya percaya bukan sama orangnya. Badan dong kayak kalong lo. Minum. Udah ngapa udah nggak dibayar kita dimaki-maki mulu. Tapi kan gua juga yang tanggung jawab. Ya kan bapak mah. Udah diam jangan nyautin. Hei. Ntar kalau gua tanya Pak Bokir, lu mesti ngomong. Iya. Nanti urusan kenek dah Pak. Badan gede doang kayak pelembungan. Asal.